penaangku, tongku bangi kareba. La diparampongko, la dipasumurukko. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Ahmad Said bin Rio, saya nikahkan dan saya kawinkan Risna binti Saharuddin dengan engkau, yang walinya mewakilkan kepada saya dengan mahar sebentuk cincin emas 3 gram dibayar tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Risna binti Saharuddin dengan mahar emas 3 gram dibayar tunai karena Allah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Ya. Puang Matua dao tangngana langi' to kaubanan dao lisunna batara. Siayo kalamba' pokomi nene' manganna sangka' to dolo manglentenan panikuan. Tulak pikanan kairingku, langna pitingayo boko'ku, sobo' ampa gamarangku angku ma'gamara pindan naku sa'da giring-giring. Apa makamban mani sampa. Kamu Puang ma'kulambu doti langi', kamu Puang Penaa Masallo', kamu Puang liu kabora. Mataunanni sangka'na passulian allo. Kumua ia pinasundun agan. Susimo napolambanan inde. Pantaranakna padang ri Palopo. Lili'na padang ri Luwu. Pantaranakna bambana Wara'. La kukua tondok duka na nene'mi te Toraya. Taruk bulaanna komi kamu la kipadada. Lolo sukan daurena komi kamu pattala bantang. Tuna turiangna komi pajung ri Luwu. Ullando lalanni duka baine sangkalamma'na, ullangkapa'taunanni duka dodo sangpa'todinganna. Risma pa'gantiananna. Pantaranakna padang nabala tasik daenanna sampa buntu ma'dandan padang ri Sinjai. Tuna turiangna Pong Pakumpang raya mai tongkonan Rante. Lolo sukan daurena induk raya mai tongkonan To Sadipe. La kupalidan moko langngan Puang Matua, la kubalayan morke to kumombong rara'mu dao ma'suanggana to palullungan. La kukua denna upa' mipoupa', paraya mipoparaya. Natibukka ba'bana langi', natikillang pentirewanna batara. Paraya. Nalambi'komi ma'mata ulu, nadete'komi ma'banu karurungan ma'pempatomali. Denna upa' mipoupa', paraya mipoparaya. Inde simbolong manik. Saba' parayanna inde loppo loe rara' ma'pempatomali. Kurre sumanga'na inde allo maelo saba' sampa parayanna inde kulla' bangka ditodingi rongko'. Kurre, kurre, kurre sumanga'na. Dolo jomai la dipasumpu langngan lolokna, la dipaupu langngan pendaunanna. Inde aluk mangka nabassai sulu' Puang Matua dao mai tangngana langi', sangka' mangka napopendemme' ri kapadanganna to kaubanan dao mai ma'bombang lisunna batara. La kukua tabe' tasiparapa lembang apa massola nasang tasita'tan pangga mairi'. Tapasumpui langngan lolokna, tapaupui langngan pendaunanna. Inde aluk masero pindan sangka' mabesse banawa. Alukna rampanan kapa' sangka'na passulian allo. Apa dolo jomai to la mengatabe' pa'rokko suleng karara'na. Angganna te mai to siria dandanan sangka', to tisaladan esungan palelean, to langngan ditumpu mataeranna inde dikalapa tampak palalanna. Ke denni te mai to sisala-sala tindo, ke denni te mai to silenda-lenda pangimpi. Te mai to dipopasa' tarampakna dipotammuan lu ba'bana sa'buran to parengnge' tu marassan Unnisung massali alang ra'dan ma'kambuno sane, dao pani to disembang, dao landa siayoka. Pakarokko suleng karara'na angganna te mai to tang natandai mekata'ka, tang naissan mekabo'yo. Video, video. Yang tamu ini, tamu Itali. Nanti saya suruh menyanyi lagu Itali supaya kita. Dunia terasa sepi, tiada teman penghibur hati. Ku coba bercinta, cari hidup. Questi ce la facciamo una testa, no? Dai, ormai. Ormai sono nel mood del matrimonio. Dai, entriamo in Dai, dai, oh. Gara cintamu hidup menderita. Cintamu hidup menderita. Tinggallah penyesalan bagi. Amore mio, son quasi tutti via. Che altri partiranno dopo me, compagnia. Ma tutto, passa tutto, se va. Ok, together, che sarà? Che sarà? Che sarà? Che sarà? Che sarà della mia vita? Chi lo sa? Soprattutto forse niente da domani dipenderà. Che sarà, sarà quel che sarà. Soprattutto forse niente da domani si vedrà. Che sarà, che sarà quel che sarà. Ok, bravo, bravo. Video, video. So we want to give our greetings to the people that are married today. We are so happy to stay here. Thank you very much. Lagi, satu, dua. Sumanga'. Video. Kurre sumanga'. Sabar. Tutti, tutti sei kurre sumanga'. Kurre sumanga'. Kurre sumanga'. Oke, oke. Katuranmo dika batangku, lendu' biarasona tu penaangku, tongku bangi kareba. La diparampongko, la dipasuluko. Mungkin bisa langsung disambut keluarga dari tersangka. Tante atau om bisa langsung bergabung untuk mengambil sesi komunikasi. Masussa tu tuoku, untandaina' kaleku, kueloranko male. Ke kukilalai tu attu lendu', tonna den pa'umpamisa kada, pada tuo sia mate. Moi masussa, moi masannang, rende' la taolai sola dua. Apa tang naporai indo' sola ambe'mu, belanna ma'parri'na masussa tu tuoku, untandaina' kaleku, kueloranko male. Apa tang naporai indo' sola ambe'mu, belanna ma'parri'na masussa.